Aduh, batuk gangguin gua. Aduh. Aduh, kenapa itu? Kayak batuk-batuk. Berilah. Apa nih? Ini batuk gangguin gua. Aduh, tenang. Aku punya solusinya. Tunggu di sini ya. Iya. Nah teman-teman, ini namanya jahe, bisa buat obat batuk. Nah untuk caranya kita kupas-kupas dikit, langsung terakhiran masukin air. Oke, ramuan ini solusinya. Mari kita kasih. Ini minum. Oke. Gimana? Nggak batuk lagi. Mantap.